io mi fermo sempre io grazie non riesco qua grazie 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 non fammi fermare cazzarola grazie ecco qua c'è il pezzo scemo qua c'è un pezzo stupido ma mi sta sul cazzo quel pezzo qua guarda tutte le volte non riesco a farlo figa è maledetto quel pezzo qua guarda stai sui coglioni fai la stretta se no non vai su ah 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 ah